Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Ишиашоу ицо аефир ала иҟоуп Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа ҳтәыла зегь аҟны иазгәарҭоит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны Аиааира 24 шықәса ахыҵра. 1993 шықәса, цәыббрамза 30 рзы ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа аӷа Аԥсны далцаны Аиааира абираҟ Егры аҳәаа иахадыргылеит. Аибашьраҟны иҭахеит зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа. Урҭ ирывагылан хатә гәаԥхарала еибашьуаз. Урҭ рхы зқәырҵаз адгьыл иахьа ихьыԥшым, зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп. Дара ргәалашәара наунагӡа иҳацзаауеит. Ишәыдаҳныҳәалоит акыр иаԥсоу аибашьра аветеранцәа, Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра зегьы иахьатәи Аиааира амш. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәамч, аизҳара, аҭынчра, аԥеиԥш лаша. Иахьа ашьыжь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәҭқәа шьҭеиҵеит аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟны. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыра имемориалтә комплекс аҟны шьыжьнаҵы ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵара иалагахьан. Аиааира аныҳәа аҽны арахь иааиуеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Урҭ зегь жәлар рԥыза дыргәаладыршәоит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны Аиааира агара 24 шықәса ахыҵра азгәаҭара ахацыркын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Ешыра имемориалтә комплекс аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Аиааира зыхьӡ ацу ҳаԥсуа жәлар раԥхьагылаҩ Владислав Григори-иԥа Арӡынба анышә дахьамадоу ашәҭқәа шьҭеиҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иԥшьоу Аиааира амш ныҳәа аҽны арахь ишааиц иааиуан хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, аибашьра аветеранцәа, хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз, урҭ рҭынхацәа, аҳәаанырцәтәи аделегациақәа, ауаажәларра. Аиааира амш ныҳәа 24 шықәса ахыҵра аҽны аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз ари амш ирызцәырнаго ахәыцрақәа даҽакы иалаҩашьаӡом. Иахьатәи амш ари ныҳәоуп, Аиааира мшуп. Ҳара иахьа ҳҩызцәа иҳацәҭахазгьы ҳгәалашәоит, иахьа иаанхазгьы ҳаиқәшәоит. Ари амш са сыԥылт Гал ацҳа аҟны. Абни БМП еиқәырцәа ҳандәықәыз убри амш убриоуп. Зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп ҽазныкгьы. Есымша абас аиааирақәа ҳго, иахьа аибашьра нҵәеит, аха ҳаԥхьа иҟаҳҵаша даараӡа ирацәоуп. Убрагьы ҳаицгыланы, ҳаицныҟәаны, абзиарахь икылаҳго, аиааира ҳго Анцәа иҟаиҵааит. Ҳәара аҭахума, Аиааира ҳара ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы даараӡа акрызҵазкуа даҟьоуп. Аиааира ҳзыргаз Анцәа имчала Аиааира ҳгеит, амчқәа ҳара ҳаҵкыс еиҳаны иаҳҿагылаз аӷа иҿы. Иҳавагылеит ҳашьцәа, иҳавагылеит згәы былуаз ауаа, аиаша иазықәԥоз, аиаша згәаҿы ишуаз ауаа ҳавагылеит. Урҭ рҿаԥхьа есымша ҳхырхәоит. Еиҳарак иҭахаз ргәалашәара есымша иҳацзароуп. Аиааира амш дадыҳәалан, дадыҳәалоуп, дадыҳәалан даанхоит Владислав Григори-иԥа. Уи Аиааира дасимволуп. Аиааира шәыдысныҳәалоит, ажәлар шәхаҵкы. Аиааираз ицәыргазааит есымша ашәа. Егьа аамҭа царгьы, цәыббра 30 аԥсуа жәлар рзы иԥшьоу мшны иаанхоит. Аиааира ҳзаазгаз рыхьӡ кашәара ақәым. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аиааира ду 24 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны иргәаладыршәеит Аԥсны анапхгара, анацәа, аибашьра аветеранцәа, аҳәаанырцәтәи аделегациақәа рхаҭарнакцәа, хатә гәаԥхарала еибашьра иааз ауаажәларра. Иара убасгьы Ахьӡ-аԥша апарк аҟны иаартын аинралцәа Сергеи Дбареи Сулҭан Сасналиеви рбаҟақәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Иуҳәар ауеит, сентиабр 30 рзы Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша апарк аҟны зқьҩыла ауаа еизеит ҳәа. Ҵыхәаԥҵәара рымамызт абаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵаразы инеиуаз ауаа. Дара рыбжьара иҟан 24 шықәса раԥхьа бџьар хымцала ақырҭуа мпыҵахалаҩ иҟнытә Аԥсны ахы иақәиҭызтәыз аветеранцәа ахацәа, иара убасгьы амедицинатә еиҳәшьцәа аҭыԥҳацәа. Аныҳәа иалахәын хатә гәаԥхарала еибашьуаз аветеранцәеи аҳәаанырцәтәи аделегациақәеи. Машәырны иҟамлаӡеит Аиааира ду амш аҽны Ахьӡ-аԥша апарк аҟны еицырдыруа арраԥхьагылаҩцәа, аинралцәа Сергеи Дбари Сулҭан Сасналиеви рбаҟақәа раартра. Дара рџьабаа акыр ирацәан ажәыларақәа реиҿкаареи аиааира агареи рус аҟны. Иарӷьажәҩаны ивагылан Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Абаҟақәа рықәыргылара иазкыз амитинг аартуа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ, аибашьра аветеран Витали Габниа иазгәеиҭеит, аинралцәа аҩыџьагьы рыхьӡ-ԥсра шақәым. Уи арҵабыргуеит иԥшьоу аҭыԥ аҟны аԥсадгьыл аҳҭнықалақь агәаны дара рбаҟақәа рықәыргылара. Аинрал-леитенант Сулҭан Сасналиев иашьа Анатоли Сасналиев Аԥсны анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит Сулҭан Сасналиеви Сергеи Дбари реиԥш иҟаз ар рԥызаҩцәа рбаҟақәа ахьаадыртыз. Сулҭан Сасналиев иԥшәмаԥҳәыс Любовь Сасналиева, зхаҵа дивагыланы аибашьра иацыз аамҭа хьанҭақәа зхызгаз, илҳәеит иуадаҩыз урҭ аамҭақәа ахааназы хашҭра шрықәым, избанзар дара иааргеит аиааира. Мрагыларахьтәи афронт аибашьҩы, Аԥсны Афырхаҵа Оҭар Ламиа иазгәеиҭеит, Сулҭан Сасналиеви Сергеи Дбари реиԥш иҟаз Владислав Арӡынба ивараҿы игыламызҭгьы, аиааира агара акыр ишыуадаҩхоз. Аԥсны ашәарҭара ианҭагылаз, иақәшәеит убыс аҳәынҭқарра анапхгараҿ арра реиҳабацәас даара зыхшыҩ ҵрыз, згәы меиҭаҵуаз Владислав Арӡынба, Сулҭан Сасналиев, Сергеи Дбар, Кьышьмариа Мираб. Ҳәарас иаҭахузеи, афронтқәа аҩбагь зехьынџьара иара убырҭ иалыԥшаахын акомандирцәа, абригадақәа, аполкқәа, абаталионқәа, убыс еиԥш агәымшәара аазырԥшуаз ахацәа. Мрасашәарахьтәи афронт аибашьҩы, Аԥсны Афырхаҵа Гари Саманба иҳәеит, аибашьра иалахәыз аветеранцәеи здунеи зыԥсаххьоуи хашҭра шрықәым. Ҳара ҳзыҳәан иахьа даара хҭыс дууп иахьатәи амш. Иахьатәи амш аиааира анаҳгаз мшуп, иахьатәи амш абаҟа аартра иамшуп. Арҭ ауаажәлар аҩызцәа Сергеи Платон-иԥа Дбари Сулҭан Сасналиеви леидгыланы иҟарҵаз аус иахьагьы иубаратәы иҟоуп. Аижәлантәқәа Дбараа рыхьӡала Сергеи Платон-иԥа ибаҟа ақәҵареи ақәыргылареи еиҿызкаази иназыгӡази иҭабуп ҳәа реиҳәеит Роман Дбар. Сергеи Платон-иԥа Дбар, Дбараа ҳаиашьара мацара ракәӡам ҳәа избоит. Сергеи Платон-иԥа аԥсуа жәлар рҵеи иаша ҳәа дыԥхьаӡоуп. Ари ахьӡ ҳаркы. Уи иҽаԥсеитәит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраан. Аинралцәа Сергеи Дбари Сулҭан Сасналиеви рбаҟақәа рымҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны ихырхәеит Аԥсны анапхгареи аибашьра аветеранцәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааиреи ахьыԥшымреи зхы ақәызҵаз афырхацәа ргәаладыршәарц, Ахьӡ-аԥша апарк ахь ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵарц иааиуа рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Аибашьра аветеранцәа рзы ари амш гәаларшәарала иҭәуп. Уи иацуп агәырӷьареи алахьеиқәҵареи. Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы еизаз зегьы ргәы аздуун Аиааира амш. Ԥсҭҳәак зхымыз ажәҩан цқьеи, икаххаа иԥхоз амреи, аԥсуа жәлар ироуз ахьыԥшымра рыцхә цәыббра 30 иацу агәырӷьара еиҳагьы иарԥшӡон. Ҳаԥсуа жәлар ирыдырсыҳәалт иахьатәи Аиааира дуӡӡа инагӡаны ирбо. Гәабзиарала, гәамчрыла, значит, иахьа гәырӷьа ишаԥылоз убыс инагӡаны Анцәа иааиҵа. Мрагыларахьи мраҭашәарахьи ҳаиԥылара Очамчыра иҟалеит, нас Егры ҳнеит, афлаг анахагыла, абри инаркны, значит, Аиааира, значит, ҳнапахь иааит. Ажәлар зегьы ирыдысныҳәалоит иахьа, аибашьра аума рхаргеит. Иҟарҵаз рызегьы аҩԥсы ирзыҟамҵоз, аӡәгьы ирзыҟамҵоз аԥсуаа ажәлар иҟарҵеит. Убри нагӡара аманы Анцәа иҟаиҵаат, уаҳа рхаан аибашьра Анцәа иҟаимҵаат, иҭахаз рыԥсы сакәшап. Есышықәса Аиааира амш азгәаҭараан имҩаԥысуеит уи иасимволу ар рпарад. Сынтәа иара иалахәын Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәылатәи абыжьбатәи ар рбазеи Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҳәаахьчара аусбарҭеи рхаҭарнакцәа. Дара шьаҿеиқәшәала имҩасит. Равняйсь! Смирно! Равнение на середину! Товарищ генерал армии, парадный расчёт Для прохождения торжественного марша в честь 24-й годовщины Победы в Отечественной войне построить. Командующий парадом генерал-лейтенант Свижба. Здравствуйте, товарищи! Ҳаҭыр зқәу ҳаибашьцәа, ҳветеранцәа, ҳаҭыр зқәу Аԥсны арбџьар мчқәа рыруаа, рафицерцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аиааира ахьыԥшымреи рымш. Шәара шәреиуоуп Аԥсны аҵеира ршьала, ргәымшәарыла иалыршаз ахақәиҭра абираҟ иҵегь иҳаразкуа, ԥхьаҟа изго. Иахьатәи амш иацу агәырӷьара ҳацеиҩыршарц иааит Ҭырқәтәылантәи ҳџьынџьуаа. Илмас Ҩардан-ԥҳа гәыла-ԥсыла Аԥсны дазааигәоуп. Аԥсуаа збара азын сааит, сгәы даара идууп аҵәуарца. Аҵәуара сакуеит, ара аԥсуаа рацәоуп, уахь иҟаӡам уиаҟара, ацәгьа бзиара ҳамаӡам уиаҟара. Абжьаҟәа сеиуоуп уахьгьы. Араагьы Абжьаҟәа рҳәоит, Абжьаҟәантәи ицақәаз среиуоуп. Иахьатәи амшныҳәара изыԥсоу рацәоуп. Уи аҵакы дуӡӡоуп. Избан акәзарны, иахьа абна ашәҭ ахы шьҭаҳҵаз, ишьҭоу, зхы адызҵаз, убарҭ ирыбзоураны иахьа Аԥсынратә шәарада ҳақәгылоуп. Убарҭ ирыхәҭоу ҳдыруа Анцәа ахшыҩ ҳаиҭаа, зыԥсы ҭоу абзиара Анцәа ираҭәеишьа. Иахьа Аԥсны Ингәырнтә Галынӡа, амшын аҿықә аҟынтә Домбаинӡа ҳлышьҭаны ишьҭаҳхуа, уаԥшаҿык аҵәыҵә аԥсуаа ишьала икәабаны иҟоуп, иӡыржәуп аԥсуаа ишьала. Убри зыԥсы ақәызҵаз ирыхәҭоу ҳдыруа Анцәа ахшыҩ ҳаиҭаа. Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рҿы цәыббра 30 аанхоит Аиааира иамшны. Иҭахаз афырхацәа ирызку Ахьӡ-аԥша апарк аҟны игылоу абаҟа иаҵанакуа рацәоуп. Уи символра азнауеит ахақәиҭра еиԥш, иара убасгьы аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз рфырхаҵареи аԥсуа жәлар еснагь ирыцу ахьааи. Урҭ ргәалашәара иԥшьоу усуп зегьы ҳзы. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Асааҭ 11 инаркны Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы ауаа аизара иалагахьан. Абрантәи акәын акциа Аԥсра зқәым архәҭа аныҟәарахь ҳацнаркуаз. Аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥгаз акциа иалахәын зықьҩыла иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа. Ҭамара Паԥҳа дызнысырц лгәы иҭаз амҩаҿы илкыз лыҷкәын заҵә Ҭемур Арӡынба ифотосахьа акәын. Ианалагаз аибашьра инаркны аҵыхәанӡа деибашьит, ашьҭахьы ара Гәылрыԥшь адесантцәа анцәырҵ, убасҟан убра дысҭахеит. Аибашьра далҵын, аха зегь дароуп, иара итәы иԥшааит. Аиҳабацәа реиԥш акциа иалахәын хыԥхьаӡара рацәала ашкол хәыҷқәа. Саид Қәҭалиа иабду иҭоурых зегьы идыруеит. Аибашьра ианалагази уи дызнысыз амҩа ртәы иҭаацәа изеиҭарҳәалоит. Сабду Аслан Џьабаҭал абџьар шьҭыхны Аӷа Ҟәымба диҿагылеит. Декабр 14 абџьар аазгоит ҳәа Гәдоуҭа аҭԥырны дышцоз, Аӷа Ҟәымба дҭаирхеит. Уи ихьӡ наунагӡа ҳгәаҿы иаанхоит. Иԥсы зыхҭниҵаз ахақәиҭра пату ақәҵаны иныҟәаҳгоит. Ауаа рацәа еидызкылаз акциа Аԥсра зқәым архәҭа аныҟәара хацыркын. Уи иалахәын Ешыра, Аҟәа, Гәылрыԥшь рҟынтәи иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа. Доусы рпортретқәа кны амҩа ианысуан. Дара рзы уи гәадуран, аиааира зымбац иҭахаз рҭынхацәа иахьа аиааира амҩа ианысыртә алшара ахьрымоу. Ари саб иоуп, Лашәриа Ваниа Миха-иԥа, аҵх ҟаԥшь аҟны аԥсуаа ақырҭуа анеилалаз аԥхьатәи аилалараан дҭахеит. Уи сашьа иоуп, Ибрагимов Витали, Зурик ҳәа иарҳәон, иҩызцәа дзырдыруаз Зурик ҳәоуп. Ииуль 4 хабҩык иҭырхыз авертолиот аҿы дҭахеит. Ибаҩ ԥшааӡамызт, 22 шықәса рышьҭахь Ахьӡ-аԥша апарк аҿы иарҭеит. Хәышықәса дысхыҵуаз еилыскааит сара, дадук дышсымам дышҭахаз еибашьра. Нанук сынласца исалҳәеит лара, дышгәымшәаз, дышхьеиуаз, дшацәымшәоз аԥсра. Амшын аԥшаҳәа иаваршәны ицоз архәҭа рымҩа харан, урҭ аидгылара амҩа ианысны инеир акәын ахақәиҭра ашҭахь. Сынтәа ҩынтәуп акциа Ԥсра зқәым архәҭа Аиааира амш аҽны мҩаԥыргоижьҭеи. Шықәсык аԥхьа уи мҩаԥган Аԥсны аҳҭнықалақь мацараҿы. Ари ашықәсазы уи иамҽханакит егьырҭ араионқәагьы. Уажәы Ԥсра зқәым архәҭа иалахәу ауааԥсыра амҩабжа ианысхьеит. Урҭ иаарласны акциа ахыркәшара ахьазгәаҭо аҭыԥ ахь инеиуеит. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы Ԥсра зқәым архәҭа аԥхьагылаҩцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан, анаҩс рымҩа иацырҵеит. Араантәи архәҭа иалагылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи, Приднестровиатәи Ареспублика Ахада Вадим Красносельски, дара иҭахаз рпортретқәа ркын. Ахақәиҭра ашҭа ддырҭәааит акциа иалахәыз. Ауааԥсыра рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьа ҳаԥсадгьыл аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа аиааиреи ахьыԥшымреи ирызкуп. Урҭ алыршахеит ҳажәлар ракзаареи ргәымшәареи Аԥсны аҵеицәа иаадырԥшыз афырхаҵареи иабзоураны. Шәара традициала имҩаԥыжәго акциа Ԥсра зқәым аполк даҽазныкгьы агәра ҳнаргоит, ҳажәлар иалырхыз рхатәы мҩаҿы хьаҵра шрықәым. Урҭ агәра шырго уаҵәтәи рԥеиԥш. Хашҭра рықәымзааит ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа, ҳӡырҳәагақәа. Наунагӡа Аԥсынтәыла иахыҩлааит афырхаҵареи аиааиреи рашәа. Акциа алахәылацәа иазгәарҭеит уи қәҿиарала ишымҩаԥысыз. Агәра ҳгоит абас еиԥш иҟоу акциа еиҵагылоу аҿар рзы, иҭахаз аҷкәынцәа, аҵеицәа ранацәа рзыҳәаны, ирыцеибашьуаз рзыҳәан аҵак дуӡӡа шамоу. Иааиуа ашықәсазы, Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҽны ҳтәыла ауааԥсыра хымԥада даҽазнык рхы аладырхәуеит ари акциа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Шьыжьы инаркны Гәдоуҭа иалыҩуан Аџьынџьтәылатә еибашьра иахылҿиааз ашәақәа рмелодиақәа. Ақалақь агәҭа игылоу иҭахаз аибашьцәа рбаҟа акәша-мыкәша, мҽхакы ҭбаалатәи аремонт усурақәа шымҩаԥысуагьы, анхамҩа ҷыдақәа ирылшоз зегь ҟарҵеит ақалақь арԥшӡаразы. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа рхыԥхьаӡара рацәаҩын абаҟа ашҟа инеиуаз ауааԥсыра. Гәахәарала иазгәаҭатәуп даара ишырацәаз аҿар. Иара убас Гәдоуҭа ақалақь ахь иааит аныҳәа ҳадырныҳәало аҵхатә гәаԥхарала ара еибашьуаз Урыстәылеи егьырҭ ареспубликақәеи рыҟнытә аибашьра аветеранцәа. Ҷыдала иазгәаҭатәуп аныҳәа рхы шаладырхәыз Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика ақалақь Дубасара ихаҭарнакцәа. Ари ақалақьи Гәдоуҭа араион анапхгаҩцәа иҳаҩсыз ахәаша аҽны рнапы аҵарҩит асоциал-економикатәи акультуратәи усеицуразы аиқәшаҳаҭра. Иазгәаҭатәуп, сынтәа Гәдоуҭа араион аҟны адгылара бзиа шаиуаз итрадициахаз Ԥсра зқәым аполк. Хәыҷи-дуи иддырҭәааит ақалақь агәҭа иагәылсуа амҩа хада. Урҭ инаргон аҭынчреи ахақәиҭреи рыжәлар ироурц, аҿар зхы иақәиҭу атәылаҿы инхаларц азы зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа рфотоҭыхымҭақәа. Урҭ зықьҩык инарзынаԥшуа иҟан. Иҭахаз аибашьцәа рбаҟа аҿаԥхьа имҩаԥган амитинг. Араҟа дықәгылеит Гәдоуҭа араион ахада, Аԥсны афырхаҵа Руслан Ладариа. Ишәыдысныҳәалоит Аиааира амш, ишәзеиӷьасшьоит агәыцқьара, агәабзиара, аҭынчра. Егьа аамҭа царгьы, иаҳа-иаҳа иаҳныруеит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, иахьа абра зхаҿсахьақәа ҳрыхәаԥшуа ҳҩызцәеи ҳақәгәацәеи. Иаҳдыруеит абарҭ иахьа абра рыԥсы ҭаны иҳалагылазҭгьы иҵегь ҳшеиӷьхоз, иҵегь ҳшеиҿкаахоз. Аха аибашьра еибашьроуп, аиааира агара рзыҳәан зхы ақәызҵозгьы ыҟазар акәын. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп, раԥхьа схы рхәоит изааӡаз анацәеи абацәеи. Иахьа абра апатреҭқәа кны игылоу ахәыҷқәа, убарҭ ирхамышҭратә иҟаҳҵароуп, ирдыруазароуп иахьатәи ҳаԥсадгьыл аҿы ҳбызшәа ҳҳәо, ҳаԥсадгьыл аҿы ҳаԥшәыманы ҳҟазҵаз абарҭ зхаҿсахьақәа ҳахәаԥшуа шракәу. Аныҳәа далахәын Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика Дубасартәи араиони ақалақьи рхада Руслан Чабан. Для меня большая честь быть у вас в гостях. самый главный праздник Абхазии, День Победы. Когда-то мы жили в одной стране, великой стране Советском Союзе. Но в 90-х годах нам пришлось с оружием в руках защищать родной дом, родную землю. У нас тоже были добровольцы. Мы тогда были вместе, мы и сейчас вместе. Приднестровцы приехали на помощь братскому народу Абхазии. Один из них, мой земляк, он не вернулся. Он до сих пор похоронен и лежит, могила его находится на благодатной абхазской земле. Мы знаем истинную цену этой победы. Мы понесли невосполнимую утрату, потерю родных, близких, боевых друзей. Светлая память о них навсегда останется в наших сердцах. Иҭахаз аибашьцәа ранацәа рхеидкыла ахьӡала дықәгылеит Капа Шьаҟрыл Кәарацхелиа. Ҽаанбзиала шәнеиаат, шәгәырӷьаат, абри ашьҭахь абзиарақәа ҟало, аԥсҭазаара бзиа ҟало, абыржә сахьыԥшу абри Гәдоуҭа араион абырсҟатәи хәыҷы ҭаханы, ҳара убри ашьҭахь напеикәыхшала абас ҳаибарԥсны, ҳаибарԥсны бзиа ҳаибабо ҳҟалар, ауаа ҳхыччоит. Аибашьра ааха знаҭаз аветеранцәа рыхьӡала дцәажәеит Родион Чхабелиа. Иахьа амра каххаа иԥхозар, ҳбираҟ ашәыршәыруа иаҳхагылазар, ахәыҷқәа срыкәыхшоуп иахьа, ахьчԥаԥырқәа реиԥш иԥшӡаӡа, рхатә бызшәала ицәажәозар, значит, иҟаҳҵаз башаӡам. Ҳазшаз имчала абарҭ аҿар игылоу аԥхьаҟа ҳбираҟ аанкыланы ахьчԥаԥыр еиԥш ҳгашьа аамҭа иақәҳаршәо Анцәа иҟаиҵаат. Шәара еидгылоу, еиҵагылоу иахьа ҽаамшӡала Анцәа шәнеишьҭаат шәызынтәыкгьы. Абзиара шәымазаат. Аибашьраан иҭахаз аспорт азҟаза Александр Бениа иԥҳа Ҳанифа Бениа илҳәеит аҿар рабацәа ртрадициақәа ишрықәныҟәо. Аамҭа аҽаԥсахуеит, рҽырыԥсахуеит абиԥарақәа. Изызҳауа аҿар, убарҭ роуп иахьа ҳажәлар рзы ихәырбӷьыцхаз. Дара рҿаԥхьа ҳара ауалԥшьа ду ҳадуп, аԥсадгьыл абзиабара рыларааӡараз. Иҭахаз аҵеицәа рыбзоурала дара иахьа ирымоуп алшара, иҭынчу аамҭазы аҿиара азҳара. Аиааира амш ҳара ҳажәлар рзы идаҟьа ҿыцхеит. Ихақәиҭтәу, ихьыԥшыму Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҿы раԥхьатәи шьаҿахеит. Амитинг анхыркәшахагьы ауаа еилыҵӡомызт, урҭ еидырныҳәалон Аиааира амш. Ҳшьамдгьыл еиқәдырхеит, ҳарҭгьы иахьа хар ҳамамкәан ҳақәгылоуп, иахьа иаҳзымҩахыҵит ҳауаажәлар абри 24-тәи ашықәс азыҳәаны. Асасцәа иаҳзымааиӡеит, арҭ ҳашьцәа ракәын ҳарбарц, ҳаибабарц, абри 55-тәи ашықәс ааны иҵегьгьы ҳрацәахо аԥсҭазаара бзиа ҟало Анцәа иҟаиҵаат, иҭабуп даараӡа, ҽаанбзиала шәнеиаат зегьы. Еибашьра ҟамлаат, абзиарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵаат. Абзиақәа ҳамоуп, срыкәыхшоуп, аҟами. Иҟаҳҵараны иҟагәышьа, иҭахаз ҭахеит, аҟами. Аха убрахь ибзиак ыҟаз иалхымкәа Анцәа иҵаат. Ҽаанбзиала шәнеиаат, ҳауаажәлар, иахьа 24 шықәса хыҵит Аԥсны иаҳгаз аиааира, иԥшӡахаат, ишәҭхаат, икакаҷхаат ҳАԥсны. Агәабзиара, агәамч зегьы, аҿар зегьы ишырҭаху Анцәа деиқәиҵаат, ҽаанбзиала. Ҽаанбзиала инеиаат Аԥсны жәлар зегьы, абзиара рзыҟало Анцәа иҟаиҵаат. Аҭынчра наунагӡахааит иҳамоу иахьа. Иԥхо амра илашаӡа иҟоу иахьа аԥсҭазаара бзиа иҳамоу иаҳзаазгаз, уахь рыԥсы ҭынчыз, ргәы ҭынчыз убырҭ пату рықәҵаны, рыхцәажәашьа ҳақәшәаны, аамҭа бзиа Анцәа иҳаиҭаат, зегьы агәамч агәабзиара рзеиӷьасшьоит Аԥсны иқәынхо хәыҷы-ду зегьы. Ҽаанбзиала, ҳауаажәлар! Иахьа ахәылбыҽха Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥган аныҳәатә концерти афакелтә ныҟәареи. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амшныҳәа 24 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа еиҿкаан Очамчыра араион аҿы. Уи рхы аладырхәит араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, руаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Амитинг иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭаҵан Аԥсны афырхаҵа Витали Гамсаниа ибаҟаҿы. Агәрагара уадаҩуп 24 шықәса ҵит ҳәа аибашьра еилгеижьҭеи. Ҳәарада, ари амш ажәлар даҽа аамҭанык еиԥшымкәа еидызкыло ныҳәамшуп. Аха иара еснагь иацуп ахьаа, уи хызҽуа акгьы ҟалаӡом. Иҭахаз ари амш зынӡа иазааигәаз, аха абара иахьымӡаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара агәҭахәыцра хьанҭақәа цәырнагоит. Аԥсны афырхаҵа Витали Гамсаниа анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара анаҩс, амитинг аартуа еизаз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит иҭахаз зегьы. Аҭынч ԥсҭазаара згәаҳәоз Аԥсны ажәларқәа зегьы рзыҳәан аибашьра ирыцҳара духаз, ишьаарҵәырахаз хҭысхеит. Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла, еиԥхьхәыцрада рықәра ҽыҵгас иҟамҵакәа рыԥсадгьыл ахьчаразы абџьар шьҭырхит уи зуалԥшьаны изыԥхьаӡаз аҵеицәа. Рашьцәеи рабацәеи ирывагыланы еибашьуан хшаҭара ҟазымҵоз аҭыԥҳацәа гәымшәақәа. Ари амш ҭәуп ҵакыла, иара ԥшьоуп аветеранцәа рзы. Аԥсуа жәлар ҳзы Аиааира амш милаҭ ныҳәоуп. Уи иацназго даҽа ныҳәак ҳамаӡам. 24 шықәса раԥхьа иааирала ихыркәшаз Аџьынџьтәылатә еибашьра ҳара аԥсуаа ҳзы акыр ихьанҭан, иагьшәарҭан. Ҳара иҳақәлеит ҳара ҳаасҭа акырӡа уааԥсырала иҳаиҳаз аҳәынҭқарра. Убас шакәызгьы, ҳажәлар ршьамхы адмырсит. Аибашьра раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны, ампыҵахалаҩ иҿагыланы рыԥсадгьыл Аԥсынра ахьчараз рхы ишамеигӡо аадырԥшит. Сегодня у вас день праздник, праздничный день. Но и он день скорби. Вот эти вот молодые люди, которые на портретах, достойны огромного уважения и почитания. Я думаю, молодёжь, та, которая сейчас растёт и подрастает, будет с них брать пример, как защищать Родину по-настоящему, по-взрослому, с полной отдачей своей жизни и всех сил. Ари аибашьра иаанарԥшит ашәарҭара рыҩны ианааиуа кҩак рада ахымца иалагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рфырхаҵара ҿырԥшыга. Агәымшәаҩцәа реиҳараҩык ахаан абџьар рымкыцызт, ирымамызт аибашьра аԥышәа. Аха дара уи иааннакылаӡомызт, ицон ԥхьаҟа. Избан акәзар, ирдыруан уаҳа ԥсыхәа шыҟамыз, ихьчатәын рыҩны, рҭаацәа, уи зегьы кны еидызкылоз Аԥсны. Аибашьцәа рхы зқәырҵоз рыдгьыл аӷа итәӡам иахьа, Аԥсны ахы иақәиҭуп, уи ахьыԥшымра азхаҵоуп, ус анакәха, дара рзы еиҳау аҳамҭа ыҟаӡам. Ҳауаажәлар раԥхьагыла Владислав Арӡынба аԥсаҭа шкәакәа инапхгарала, зықьҩыла ҳауаажәлар рхы-рыԥсы ақәырҵеит. Абарҭ рызынтәык зегьы рхы-рыԥсы зқәырҵаз ҳаԥсадгьыл аԥхьаҟа шәарҭ аҿар ауаажәлар рышьҭахь иаанхаз ҳмеицлабкәа, ҟәышрыла ҳаизыӡырҩны, аибашьраан аидгылара шҳамаз еиԥш, абри аҩыза аидгылара Анцәа ишәаҭәеишьааит. Аҭынчра ахьыҟам. Аветеранцәа рықәгыларақәа рнаҩс амитинг аҿы ашкол хәыҷқәа аибашьреи афырхаҵареи ирызку ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Очамчыра араион ахадара ахьааԥхьара рыҭан Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ахәрақәа зауз аветеранцәа гәыԥҩык. Дара араион ахадара ахьӡала рнапаҿы идыркын аԥаратә ҳамҭақәа. Араион ахада Хьрыԥс Џьопуа Аиааира амшныҳәа аветеранцәа ирыдныҳәало иазгәеиҭеит, иага аамҭа царгьы дара рфырхаҵареи ргәымшәареи ҿырԥшыганы ишаанхо. Ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи аҭынч ԥсҭазаареи. Гәык-ԥсыкала шәыдаҳныҳәалоит Аиааира ду амш. Ҳауаажәлар ирчаԥаз ахьӡ иахьа иҳамоу, зеигәырӷьо, мҩамш ҳзырбо, абарҭқәа зегьы реиҿкаараҿы шәара лагала, хаҭала шәлагала, шәџьабаа, шәыԥхӡашьа ыҟоуп. Гәык-ԥсыкала, ҳара иахьа ҳветеранцәа зегьы ҳрыхьӡаны ирыдаҳныҳәалартә еиԥшын, асы митинг ҟаҳҵеит, шьоук ҟаҳҵеит, аха шәара абри шәалкаан абас есымшагьы шәаҳбар ҳҭахуп. Шәыҩнаҭақәа рҿы, шәхәыҷқәа, шәара, шәмаҭацәа, аибаазара бзиа шәоуа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иацнаҵеит Очамчыра ахадара акультура аҟәша аибашьра аветеранцәа рзы еиҿнакааз аконцерт. Иара убасгьы уи аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган амузыкатә фильм «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» аиҭарбара. Ахәылԥаз хыркәшо ажәҩан ахь ишьҭын афеерверкқәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира 24 шықәса ахыҵра азгәарҭеит ақалақь фырхаҵа Тҟәарчалгьы. Аныҳәатә усмҩаԥгатә хацыркын Владислав Арӡынба ибаҟа аҭаара ала. Уи рхы аладырхәит араион анапхгара, ақалақь ауааԥсыра, жәлар реизара адепутатцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ашкол хәыҷқәа. Сыдгьыл Аԥсынтәыла, сыдгьыл анцәа рҭыԥ, сызгәырҩоу митәыла, иагьсызцалом асы. Анаҩс, еицыз зегьы рҿынархеит Аиааира амш ааигәазтәыз, зхы-зыԥсы аԥсадгьыл ахьчара иахҭнызҵаз иҭахаз аибашьцәа анышә иахьамадоу аҳаҭгәын ахь. 25 шықәса раԥхьа ҳаԥсадгьыл зҭагылаз агәаҟра аԥсуа жәлар ахааназ ирхашҭуам. Аԥсны ахьчараз аӡәк еиԥш еидгылеит аԥсадгьыл аҵеицәа. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал аибашьра аамҭазы аблокада иҭакын. Араҟа инхоз ауааԥсыра ирхыргеит амлакреи ахьҭакреи. 224-ҩык Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Вахтанг Шьаликәа-иԥа Занҭариа диит Тҟәарчал ақалақь. Аибашьра ианалага аамҭазы 28 шықәса ихыҵуан. Иҩызцәа зегь реиԥш аԥсадгьыл ахьчаразы дгылеит. Вахтанг Занҭариа Аиааира амш дахьымӡеит. Данҭаха ашьҭахь Леон иорден ианашьан. Абра акомендатураҿы Нодар Кәарцхаа анапхгара ззиуаз агәыԥ аҿы дыҟан, иҩызцәа зегь реиԥш, нас иԥсадгьыл ахьчаразы актәи амшқәа инадыркны дгылеит. Саб ауаа рахь абас дырзааигәан даҟан, даара ауаа ргәы иалсыр ҳәа акы дшәаны, ргәы иалсша ахаан иҟаиҵаӡомызт, бзиа ибон даара ахәыҷқәа. Арсоу Аршба иабду дшихаанымгьы, иеиҳабацәа рҟынтә идыруеит иабду иҭоурых. Уи ифотосахьа иман ихы алаирхәит еиҿкааз акциа «Ԥсра зқәым архәҭа». Уи рхы аладырхәит ашкол хәыҷқәа, иара убас иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа. Сара сабду Зантариа Вахтанг, иара иҩызцәа зегь реиԥш актәи амшқәа инадыркны дцеит аибашьра. Ашәара 12 рзы аӷацәа иаарышьҭыз аснариад дашьит. Сара даара сизгәыдууп сабду, хашҭра рықәым еибашьуаз зегьы. Ҳажәлар инхо Аԥсынра зегьы ирыдызныҳәаларц сҭахуп иахьатәи Аиааира мш. Ажәа аиааира иаҵанакуа рацәоуп, есымша ирзыԥшызаат аиааирақәа русқәа рҿы зехьынџьара. Анацәа, абацәа зхәыҷқәа ҭахаз, зхы ақәызҵаз Аиааира мш ҳзаазгаз рҿаԥхьа ҳхырхәоит, ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара ду, ашықәс ду агәабзиара ацны. Егьи нас аҿар иахьа еиҵагылаз ҳаԥсны жәлар аԥхьатәи аԥсҭазаарақәа рҿы иацхраартә еиԥш, рабдуцәеи рабацәеи ирхыргаз, иҟарҵаз ииашаны инарыгӡартә Анцәа иҟаиҵа. Ирыдысныҳәалар сҭахуп аԥеиԥш бзиақәа Аԥсынтәыла ҳаибашьит ҳәа мацара акәымкәа, иахьа уажәраанӡа иацныҟәо ауаа ҳамоуп ирацәаҩны. Ирыхәҭоу ҳзыҟамҵозаргьы, иаҳзымҳәозаргьы, ҳгәы иҭоуп, иаҳхашҭуам. Уажәшьҭа убри аҩыза аус азыҳәан иҳацхраартә Анцәа иҟаумҵан, иахьҳацхраауа аргылара аганахьала, Ҳаԥсынтәыла арԥшӡара аганахьала усгьы иҳавагылоуп. Иахьатәи ажәлар ҳаԥсацәа Ҳаԥсынтәыла иахьынӡанаӡааӡо иқәынхо, гәык-ԥсыкала сара ирыдысныҳәалоит амшныҳәа дуӡӡа иааиз, агәырӷьара аман, аччара аман, аизҳара аман, ҳаҿианы ишԥаҟалеи Аԥсынтәыла, ишԥаҿиеи рҳәо, убас ажәлар агәабзиара рыман, аҭынчра рыман, амра ԥхаа хааӡа Анцәа ирхаирԥхаа. Аиааира амшныҳәа иазкыз аусмҩаԥгатә иацҵан акультуратә хан ахыбраҟны. Ажәа рыман Ҭырқәтәылантәи иааз ҳџьынџьуаа, аибашьра ашықәсқәа рзы аԥсуа ҷкәынцәа ирывагыланы еибашьуаз Аимар Бганбеи, Муҳарем Ҟаиҭыҟәеи. Иара убас аныҳәа ихы алаирхәеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Таифун Арӡынба. Ишәыдысныҳәалар исҭахуп иахьатәи Аиааира амш, аԥхьа иргыланы Аԥсны ҳауаажәлар, зехьынӡа дахьынхо ҳаздыруамзаргьы, аԥсуаа ҳауаажәлар зегьы, Аԥсны ибзиа избо, аиашьара ҳазмоу ажәларқәа зегьы иахьатәи рымш ирыдысныҳәалоит. Аҭынч ԥсҭазаара ҳазҭаз, Аиааира амш ааигәазтәыз, аԥсадгьыл ахақәиҭра зхы-зыԥсы иамеигӡаз афырхацәа рҭоурых рҳәалоит, еиҭарҳәалоит ҿыц еиҵагылоу абиԥара. Асмаҭ Шьакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира аагаразы зхы ақәызҵаз аҵеицәа рхыԥхьаӡара маҷым. Есышықәса араион цыԥхьаӡа еизоит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, урҭ рыхьӡ ргәаладыршәарц азы. Убас иахьа абыжьбатәи ар рбазаҿы иаартын Аԥсни Урыстәылеи рфырхаҵа Витали Вольф ибаҟа. Витали Вольф 21 шықәса ракәын ихыҵуаз, Аԥсны ирратә уалԥшьақәа рынагӡара ҳәа данаа. Урҭ иуадаҩыз аамҭақәа рзы иара иуалԥшьа аҭакԥхықәрала инаигӡон. 1993 шықәса, март 27, ахәылбыҽха асержант еиҳабы Витали Вольф Аладатәи Ешыра иҟаз асеисмологиатә лабораториа зыхьчоз абыжьбатәи апарашиут-десанттә рота еиқәиршәон еимадарала. Убри ауха 23 сааҭ рзы алабораториа ақырҭқәа аихсра иалагеит абзарбзанқәа рыла, уи иахҟьаны аимадара еиԥҟьан, аха Вольф илшеит ҩаԥхьа уи ашьақәыргылара, убри иаан иара ӷәӷәала дхәын, уи иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. 24 шықәса рышьҭахь уи ихьӡ акамыршәразы абыжьбатәи арратә база ашҭаҿы иаартын Аԥсни Урыстәылеи рфырхаҵа ибаҟа. Зышьҭахьҟа имхьаҵкәа зуалԥшьа назыгӡоз Витали Вольф иеиԥш иҟаз афырхацәа роуп иахьа Аԥсны аиааира азаазгаз ҳәа азгәарҭон абаҟа аартра иалахәыз. Уи наунагӡа аԥсуа ҳмилаҭ рзы даанхоит, избанзар иҟаиҵаз ахаҵара даараӡа ахә ҳаракны иршьеит аҩ-ҳәынҭқаррак. Ас еиԥш иҟоу ахацәа еснагь игылааит Урыстәылоума, Аԥсноума, избанзар урҭ ирылшеит, рышьҭахьҟа имхьаҵкәа руалԥшьа нарыгӡеит. Ҳарҭ аԥсуа жәлар енагь иҳацхраауаз иҳашҭӡом. Аамҭақәа царгьы, ихьӡалак изызҳауа шәарҭ аҿар ижәдыруеит, ихәҭоугьы ҟашәҵоит. Абаҟа аартра ашьҭахь имҩаԥган амитинг, уа иқәгылоз иазгәарҭон Витали Вольф фырхаҵарала ихы шааирԥшыз атәы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала Аиааира амш рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Леонид Заԥшьба. Абаҟа аартра иалахәыз Витали Вольф иаб Александр ҭабуп ахиҳәааит иҷкәын ихьӡ акамыршәразы абаҟа аргылара ахьаԥшьыргаз. Витали уалԥшьа наигӡон, шьҭахьҟа дхамҵит, фырхаҵаралагьы дҭахеит, иҭаацәа ҳзы уи краҵанакуеит, иҳәеит иара. Анаҩс араҟа имҩаԥысит абыжьбатәи арратә база архәҭақәа шьаҿеиқәшәала рымҩасра. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идиныҳәалеит Аиааира амш. Ари аныҳәа иаанарԥшуеит шәыжәлар имариамыз ақәԥараҿы зхақәиҭра зыхьчаз рфырхаҵареи ргәымшәареи. Гәахәарыла иазгәасҭоит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа аҿиара. Ишьақәсырӷәӷәар сҭахуп Урыстәыла аԥхьаҟагьы ишацхраауа Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҟны, амилаҭ шәарҭадара аԥҵараҟны ҳәа азгәаҭоуп Владимир Путин Аԥсны Ахада ихьӡала иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк аԥшьа хылоит, ақәа леиӡом. Уахынла 17-19, ҽынла 25-27 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Џьаргьы ииашәымган, секундқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ.